Hello, rimchaksoa sakantikon changsate gitalgipa video-ni bakna, degimna da·alba na·simangna dingtangmancha gitalgipa video-ko ra·bataienga. Degimna jerangan na·simang ia application, dingtang dingtang application-rangko na·song install ka·na gita man·jaengachim, ba na·songni phone problem ong·engachim, bang·bata manderangan ia phone-ni a·selni chanchiamo. Indiba phone-ni a·sel ong·jane ia application-rangko install ka·na man·gijani a·selde. Uni gimin maidake an·ching iako install ka·na gita man·gen, aro maidake an·ching iako tarina gita ba setup ka·na gita badiao an·ching nangachim, iarangni gimin an·ching sulsul an·ching video-ko niranggenmo, indakemina na·songna anga screen record on·atgen. Na·song screen record-ko niengo na·song full screen on·e nina gita joton ka·bo, maina na·songni phone-ode haida pengchenge niknaba dongamo. Uni gimin na·song screen record-ko niengode pangnan na·song full screen on·e nibomo. Degimna an·ching dingtang dingtang application-rangko an·ching bang·bata somairangon an·ching install ka·engon an·ching bang·an install ka·na gita man·jamo. Ua maiba dake details, maiba harmful ine mesokaiama aro block ine mesokaiamo. Blockade ine mesokaia. Uni gimin ia application-rangko an·ching basakobade confuse ong·amo, install ka·na man·jarokonde ba ia application-ara namjakon ba namjajokkon inemna an·ching chanchiamo, indiba ia indake ong·jamo. Uade na·songni phone-ni a·selba ong·ja, na·songni phone install ka·na ba storage chakgijani a·selba ong·ja. Iade automatic na·simang uako on ka·e donani a·selsa na·songde iakode man·jaengane. Uni gimin iako an·ching off ka·na gita nanggen, minggni step dongamo. Ia minggni step-ko an·ching off ka·genchim ong·ode, an·ching install ka·na gita man·aigen direct-an. Uni gimin maidake an·ching iako off ka·na gita nanga, banochim an·ching iani gimin da·alde skiranggenmo. Degimna na·simang salantian nisoenga angni video-rangko mo, degimna gital gital video-rangko na·song man·sona gita, na·song gital mande ong·genchim ong·ode ba da·osa ia video-ko na·song nichenga ong·ode, na·song da·osa angni channel-ona napachenga ong·ode, na·simang subscribe ka·e, na·simang bell icon-ko sikdepe, na·song all-ko select ka·e donangna gita gualpanabe. Jerakode anga gital gital video-rangko updates ka·atengon, na·simang altue notification-rangko man·soe, na·song video-rangko nisona gita ba skie ra·na gita man·genmo. Degimna na·songna anga skiani video-rarako na·simangni iano upload ka·atenga. Degimna dingtanggipa video-rangkode anga upload ka·atengamo. Mainanoba anga angni miksongan anga na·simangna skie on·nasan ia video-ko anga tariatenga jokonamo ia channel-kode. Uni gimin na·songna skiani video-rarako anga skiatgen. Aro jerangkon ma·sijengachim na·song sing·atna gitaba man·gen aro comments ka·atbo man·a dipate na·songni video-rangko anga tariatna gita joton ka·gen video-rangko mo. Degimna na·songni comments-rangkoba nina gita joton ka·gen. Indiba na·simangni comments-rangko anga bang·batakon anga ignore ka·a gita dakaia, mainanoba somai man·jaina a·sel sakantini sakprakprakni comments-nade video-ko tariatna gita man·jamo. Uni gimin man·gope anga basakobade comments-rangko chimonge dona gita ong·aia mo. Uni giminsa ja·mano na·songni comments-rangko check ka·e video-ko tariataienga. Degimna an·ching joljol an·ching bebedamgija maidake an·chingara ia application install ka·na man·gijagipako an·ching tarina gita nangachim, maidake an·chingara bano setup ka·genchim iako an·ching joljol screen record-o nirangna. Degimna na·song ia video-ko namnikgenchim ong·ode na·simang like-ko on·angna gita gualpanabe. Degimna na·song like-ko on·anggenchim ong·ode gital video-rangko anga nambate tariatna gita man·gen, jeko agangenchim ong·ode mo. Ma·sigijani ba uigijani donggenchim ong·ode na·song comments ka·na gita man·gen. Comments ka·eming na·song aganatbomo. Dakeming na·songna jeko na·simang nangnikengachim ba je video-rangko na·simang tariatna gita demand ka·engachim na·songna video-rangko tariatna gita man·gen ne. Dakemna joljol an·ching screen record-ona re·bana an·ching maidake an·ching ia install ka·na man·gijagipa application-ko an·ching install ka·na gita man·genchim. Maidake an·chingara iako setup ka·genchim, iara chong·motma, ma tol·ama ia application-ara an·ching iako nirangnamo. Uni gimin an·ching joljol screen record-ona re·bana belbeldamgija hai. Dakemna da·ode an·ching skanggipa maiko open ka·na gita nanggena. An·ching maidake ia application-rangara install ka·na gita man·jaengachim, nangni phone-ni a·selma, ma storage-ni a·selma, ma nangni dingtangmancha iano RAM ba ROM-rang chu·ongjani a·selma mo. An·ching niangna, da·o an·ching skanggipa Play Store-ko an·ching open ka·namo. Play Store-ko na·song skanggipa open ka·e ra·chengbo, Play Store-ko anga open ka·atengane. Darangni phone-on Play Store-de donga, uni gimin Play Store-de na·songni phone-oba dongaigen, degimna Play Store-ko open ka·bomo. Uni ja·mano na·song kosako jakrachibak na·songni Gmail account-ko nikgenmo. Gmail account-ko nikgen na·song. Iano anga sale mesokatna. Ia Gmail account-ko nikengmo, ia logo-ko nikenga na·song. Ia logo-ko sikdebatna gita nanggene. Ia logo-ko sikdebaton na·songna indake interface ong·gen. Ini ja·mano iano ka·mao na·song nikenga Play Protect gipako nikengmo. Play Protect gipako nikenga. Ia mo. Ia Play Protect gipa dongamo. Ia Play Protect gipako da·ode na·song sikdebatna gita nanggene. Ia Play Protect-ko da·o sikdebatna an·ching. Play Protect-ko sikdebatani ja·mano iano na·song kosakoba nikengane, ia seakoba nikenga na·song iano, anga na·songna mesokatnamo. Iakoba nikengani na·song. Iano no harmful app found gipako nikengmo. Play Protect scanned 52 minute ago. Na·song scan ka·na gitaba man·gen iano mo. Scan ka·na gitaba man·gen. Dakemingna da·ode an·ching iako sikdepjawa. Da·ode an·ching kosako iano jakrachipak iano setting dongamo. Ia setting-ni icon-ko na·song nikenga. Ia setting-ni icon-ko da·ode sikdepatna gita nanggen ne. Ia setting-ni icon-ko an·ching sikdepatna. Ia setting-ni icon-ko sikdepatani ja·mano na·song iano nikenga, ge·gni option-ko niken, na·song ia option-rangko na·song off ka·na gita man·gen. Iako na·song poraie nibomo. Scan app with Play Protect. Iano nikengmo Play Protect can scan this device and warn you about harmful app mo. Aro ge·sa, ia ge·sa dongamo. Iakoba na·song nikenga. Improve mo harmful app detection. Send unknown app to Google for better detection. Ia ge·gniko na·song off ka·na gita nanggen ne. Ia ge·gniko off ka·na gita nanggen. Da·ode an·ching automatic off ka·tainajok, an·ching da·ode iako sikdepataibojok na·song. Na·song iako sikdepataibojok ne. Iako sikdepatbo aro iako sikdepatbo. Dakemingna na·songni je phone-o na·a lock donachim ua nang·ni phone-o lock dongipako na·song ino dokna gita nanggen. Skanggipako an·ching sikdepatchengna. Iano sikdepato na·song iano nikengamo. Iano push donga aro turn off donga. Ia turn off-gipako da·ode an·ching sikdepatgen. Ia turn off-ko sikdepato na·song ia nike password, na·songni mobile-ni password-ko am·gen ne. Ia mobile-ni password-ko na·song iano dokna gita nanggen. Mobile-ni password-ko anga dokatengamo. Ge·gnian off ong·jok mo. Ge·gni off ong·jok, da·ode na·song je dakgipa application-ko na·song install ka·na gita am·engachim, da·ode install ka·na gita man·aigenok, mamung problem dongjawajokmo. Direct-an nang·ko install ka·na gita rimaigenok aro install ka·mani ja·manba na·song open ine mesokaigenok, close open ine mesokaigenok ne. Dake na·song Play Store-o iako off ka·e donna gita nanggen. Off ka·jaengchim ong·ode, nang·ni phone-o je dakgipa application-ko ra·oba, haida apsan gimikkode na·songna application-rangko open ka·na ba install ka·na man·ja, nide ong·janaba dongamo. Indiba mitam mitam application-rangko na·song install ka·na man·jawa, uan harmful ine mesokaigenmo, block ine mesokaigen. Uni gimin na·song iako off ka·genchim ong·ode, na·song automatic-an install ka·na gita, iako open ka·na gita man·jolaigenokmo. Uni gimin ia ge·gniko off ka·e donbo, ia ge·gniko off ka·jok ong·ode, na·song je dakgipa application-koba na·song install ka·ba na·songni phone-o, uade storage-ni a·sel ong·ja, uni gimin iako off ka·ge dongenchim ong·ode, na·song open ka·na gita man·aigen, install ka·na gita man·aigen ne. Da·ode ma·sigenokbamo.